Haino phaikam jotono no. Tini o haino chwng tei kaisa silaijaknai haino tini toi phai phika. Hwnkhe chwng tini silainai chwng mobile ching voter ID bai khe bo register khai, hwnkhe tei voter ID o mobile number bai khe bo link khai, bono chwng tini silainai. Tamni hwnmale chwng voter ID kwmaya khe pho paikha ba jekuno no chwng siliya khe pho paikha. Bo tei hai hwnkhe nwng mobile ching voter ID download khaimani ba mobile link khaimani. Hwnkhe chwng tini silainai sudu chini register khaiwi mobile number link khaimani voter ID o. Bai khe bo chwng bono khaiman, bono chwng tini silainai. Hindi hwnkhe mobile digi thangnai sinai. Puila swkang Play Store o thangdi. Play Store o thangwi oro search bar o swidi. Oro jagao voter helpline omtwi khe ma swinai. Phaidi ang tabuk swinai voter helpline, tola o phaijak oro swidi. Tei omtwi khe install ma khainai, omtwi khe phai hwnkhe o install o swidi, install khaidi. Install khaimani pore hwnkhe phaidi nailaini chwng install khaimani pore bahai bo wng. Install khaimani pore hwnkhe ni mobile scan khainai. Ni mobile scan khai pore hwnkhe oro open tola o open no swidi. Oro open no swi hwnkhe bai khe phainai lainai. Omtwi khe nini apps open wngnai. Omtwi khe open wngmani pore hwnkhe omtwi khe phainai, omtwi khe phai hwnkhe tola debra o naidi I agree hinwi tongo, oro click khaidi. Oro swimani pore hwnkhe next o click khaidi. Next o swimani pore hwnkhe English o rwdi, oni pore oro swidi. Oni pore oro register, voter register swidi, boni pore new voter registration, oro chwng registration first khailainai. Boni pore hwnkhe omtwi phainai, oro mobile number swidi. Mobile number swimani pore hwnkhe send OTP o swidi. Oro send OTP tolani o, boni pore okay rwdi oro. Okay rwmani pore hwnkhe same omtwi khe phaiphinai, oro bo mobile number rwdi. Mobile number rwmani pore hwnkhe send OTP o haino swipidi. Send OTP swima pore hwnkhe omtwi khe phainai, hwnkhe nwngni mobile o OTP sokmano oro enter your OTP oro rwdi. Oro OTP copy nadi, copy khaiwi. Oro copy khai naboni pore hwnkhe no chwng oro enter OTP o swlainai, oro jaga copy khai rwdi. Oro copy khaimani pore hwnkhe email swidi. Nini email, email rwbaimani pore hwnkhe password. Oro password ma swinai oro. Password nwng je rwmani nini icha khe nama o. Haiphano oro soi khe se ma swinai. Soi khe bwthai se. Naidi phaidi chwng tak swilainai. Bahai bo wng nailainai chwng. Bwtai khe tola bo same same khe ma swiphinai. Bwtai hai bwtai khe saka o je swimani hai kheno. Phaidi hwnkhe tola thangwi chwng submit khai nailaini bahai wng. Chaya hwnkhe le something went wrong hinwi swijak. Chaya hwnkhe bono haino tei waisa nwng first nwng jephuru nwng password rok khe capital letter first o rwdi. Boni pore hwnkhe OTP, OTP chaya hwnkhe resend no swidi, resend no rwphi OTP roi rwphi mao. Hwnkhe phaidi boni pore hwnkhe chwng submit khailai sinai. Submit khaini pore khe oro mobile number swipidi, boni pore OTP soknai, OTP no oro swidi, boni pore hwnkhe hai password, nwng tei password banokmani oro ma swinai. Oro password banokmani oro swimai pore hwnkhe login now o swidi. Boni pore hwnkhe omtwi phainai, boni pore save khainai de oro, oni samono save khaimani pore hwnkhe le haino voter registration oro jaga swipidi. Oro swima pore hwnkhe chwng ta hwnkhe mobile link khaimani correction khailai sinai. Oro correction o swidi, boni pore let's start. Oro let's start, boni pore hwnkhe oro ang voter ID number bai di khainai na kwrwi hwnkhe kwrwi bai khaimani, tolani bai khaimani, sakani bai khaimani, hwnkhe sakani bai khailaini chwng voter ID number tongo tamba. Hwnkhe boni pore next rwdi, next pore hwnkhe oro voter ID number swidi oro. Chwng phaidi tabuk oro voter ID number swlainai, chini voter ID number. Oro voter ID number swidi, voter ID number, ID number swiwi oro pura nini voter ID tongmani, oro voter ID number tongmani, bono swidi. Bono swimani pore hwnkhe process o swidi tola o, oro process. Oro swimani pore hwnkhe bai khe phainai lainai. Pura ni omtwi hai nini detail pura no phainai oro. Naidi pura nini oro je tongmani nini detail pura no oro phailaha. Boni pore hwnkhe phaidi next, next rwlai phinai. Next rwmani pore hwnkhe pura omtwi khe phainai, hwnkhe omtwi khe phailai hwnkhe nwng naidi tola o Aadhaar detail hin tongo. Aadhaar detail, Aadhaar number rwlainai. Nini Aadhaar number pura rwlainai. Rwi kwrwi hwnkhe tolani box o rwo, kwrwi hwnkhe tick mark khaima. Aboni chini Aadhaar number tongo, Aadhaar number swlainai. Phaidi boni pore mobile number. Tamoni hwnmale chwng mobile number se oro link khaiyani hai se. Mobile number link khaiyani ba chwng mobile number bo rwlainai. Chini voter ID number o mobile number link khaiyani. Hwnkhe mobile number nini relation tei sinijak rokni ba bwhwi rokni phano tongkha, bwsai rokni, loge rokni phano tongkha, hwnkhe bupha rokni phano tongkha, hwnkhe tei kaisa tola khaiphano. Aboni pore email o haino rwlai phinai. Email rwmani pore hwnkhe next, next o swidi. Next o swimani pore hwnkhe omtwi khe phainai, omtwi phai hwnkhe chwng correction no swlainai second ni no. Boni pore next, boni pore hwnkhe omtwi phainai, nwng twmano bo swlainai, twmano bo link khainai. Hwnkhe chwng mobile number link khainai hwnkhe phaidi, chwng mobile number o swlainai. Tick rwlainai oro. Mobile number boni pore next. Boni pore chwng hai next o swlai phinai. Next o swimani pore hwnkhe lai omtwi khe phailai oro nini mobile number nwng je link khainai hwnmani no oro swisidi. Voter ID card o mobile number link khainai hwnmani no oro ma swisinai. Phaidi chwng swlainai, swimani pore hwnkhe next o swidi. Next o swimani pore hwnkhe omtwi khe phainai nini bumung pura no oro phainai. Nini oro pura bumung phainai, hwnkhe boni pore hwnkhe tola o place hin tongo. Oro nini jaga thai, nini twma jaga thai bo oro jaga thai nini twma bo bono rwdi oro. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini jaga thai. Hwnkhe oro chwng tabuk jaga thai, chini jaga thai bumung rwlai sinai. Omorpur hwnkhe Omorpur, Agartala hwnkhe Agartala, otai hai khe rwdi nini je oro district tongmani. Otai hai khe swiwi, swi pore hwnkhe phaidi chwng nailai phinai, bono pura no nini omo swibaidi. Nini pura no boni pore done no rwdi. Done rwmani pore bahai khe phai nailainai. Naidi oro nini pura ni nini details thung pairi phai hai oro. Thung phaila. Nini je oro ID card o document ni je nini link tongmani bo thung phaila hai oro. Voter ID card o je tongmani pura thung phaiha. Phaidi hwnkhe boni pore chwng oro confirm o swlainai. Confirm o swiya khe bahai wng nailainai. Confirm swima pore hwnkhe thank you naidi, omtwi khe phailaha. Naidi omono nwng reference number no screenshot nadi. Jero bo kwbangma samung nangnai. Boni pore chwng phirok thanglai phisinai, phirok thangmani pore hwnkhe naidi chini status chwng nailai sinai tabuk bono bo wngha de wngya kho de bono kaham khe nailaimani bagwi tola o export hin tongo oro swidi tola debra ni o. Oro jaga swimani pore hwnkhe omtwi khe phainai hwnkhe naidi oro status application chwng tak khaimani. Hwnkhe le oro reference number oro ma swinai sakani bo. Teisa chwng screenshot namani no. Chwng screenshot namani oro jaga ma swinai, ma swinai. Oro swiwi pore hwnkhe tola o select state hin tongo, chini state twma bo chini Tripura hwnkhe Tripura state ni chini je tongmani Tripura, Tripura state rwdi. Chwng rwlainai Tripura. Boni pore hwnkhe track status oro swlainai. Oro swimani pore hwnkhe bahai khe phainai naidi oro nini pura no nini oro detail phailaha wnglai. Chwng submit khaimani bophoro bo khai, bothorok thung nukjaklaha. Bo thik kaisa kok. Hwnkhe omo borok khai rwnai, borok 14-15 din rok nangnai borok khai rwmani. Hwnkhe ang kha khaio nirok o video nugwi sikhana hinwi. Hwnkhe nirok o video no chajak kha hwnkhe no subscribe khaidi, like khaidi, tei buchiya kho hwnkhe comment khaidi. Hwnkhe subscribe khaiwi Buisai swkang nukani muchung ang khe bell icon kaisa sing rwdi. Haske nini o buisai swkang nini o video khai kheno nini o post wngwi nai. Hwnkhe teibo omtwi hai sijaknai hwnkhe teibo chwng silai phinai bwskango, voter ID download bahai khe khai bono bo chwng silai phinai. Jotono hambai.